family planning tatbiq bo'lmagani sababiki, har bir oila yetti-sakkizta vilodat qiladi, har vilodatlarni ichiga ham fosila zamonisi juda kam. Bu sabab bo'ladiki, su'yi-tag'azi bu yerga ko'proq bo'lingan. Va bu yerda iqtisodiy lihoz, oxirida ko'p muhim va asosiy gapi shu iqtisodiy lihozlar va ayollariki vazifalari bor edi, vazifalardan tarqatilgan va inju muassisotiki, erkaklar bu yerga ishligichi edi, kam bo'lgan va vazifalardan sabukdush bo'lgan. Bu sabab bo'lganki, buni arqomi juda baland bo'lgan. Bu avohirga shu 3 yilga bu nihoyat hatto 47% hod lihozidan bularni shu su'yi-tag'azi shadid deb bu yerga arqom berilgan. Mana siz aytyapsizki, odamlar o'ta qashshoq bo'lib qolgan, yegidek nonlari yo'q. Endi shu bor imkoniyatlardan foydalanib, qanday qilib o'zlarini himoya qilishlari kerak? Buni endi siz bir mutaxassis sifatida bu borada nima deysiz? Bir misol men beramanki, vaqtiki bir bola tug'iladi, haddi aqal 6 oygacha bu yerga u ona va sut berilsa, vali onaga ham shu niyozmandliklari zaruratki, nima unga niyozmand, u nimaga zarurati borki, to shu bolasini ta'minlasa ovqatini. Bu sathi ogohlik kam bo'lgan, savod kam, shu sabab bo'ladiki, u narsa niyozmand vujud unga u zarurati bor, uni qilolmaydiki ta'minlasa. Agar bu yerga bir yo'lishiki Vazorati sihat yo Afg'onistonning Vazorati sihat omadisi va kormandlari marokiz siylarga bu yerga baxshi sihatni yo health educationni ko'proq tarvij qilsa va mardumga bildirilsa, sizlar qilolasizlarki, evazi go'sht, proteinoy nabotini ta'minlasa, go'shtni joyiga yo boshqa darkori bob yo hububot tariqidan bular ta'minlasa, yo mavodoy mug'azziki boshqa hububotga bor, ulardan ta'minlasa, bu yerga bo'ladi bu yo'l. Vali bunga ham bir zamon kerak, bir team, bir staff kerakki, to mardumga bu tushuntirilsa, mardumga bildirilsa, sizlar mana bu narsalardan ham qilolasizlarki, shu su'yi-tag'azini jilovini olsa. To'yib ovqatlanmaslikning alomatlari haqida aytib bersangiz. 5 yoshdan etak shuki, ular kun-bakun zaif bo'ladi, ariq bo'ladi, vaznni qo'ldan beradi, ularni bo'yi uzun bo'lmaydi, kalta bo'lib qoladi va vitamin va enerji ular kamchiligi shu dimog' rushd qilmaydi. Shunaqaki vujud rushd qilmaydi, u ariq bo'lib ketaveradi. Ulardan birini hikoyasini aytib bersangiz, mana bitta sizga murojaat qilgan bo'lsa, u sizni eng ta'sirlantirgan. Talafgon ulusvolisidan bir qishlog'idan kelgan bir ayol, uchta bolasi bor edi. Har bolasini shu fosila vilodat o'zi 1 yil, 1,5 yil, darhaqiqat har bolani fosilasi bo'ladi, haddi aqal 3 yil bo'lsa. Ammo uni uchta bolasi bor edi va hanuz ham homila. Va o'zi bo'lak bir lavhaga bizga murojaat qilgan ediki, u shu boshqa bir taklif. Vali bizni oldimizga vaqti biz arzyobi qildik, nesaki unga topdik, hamma dalili su'yi-tag'azi bo'lgani. Bolalarini ham baxotiri bu sinabag'al deb bizga murojaat qilgan edi. Vali dalili asosisiki, nima uchun sinabag'al bunga kelgan yo shu pnevmoniya kelgan, u ham sababi su'yi-tag'azi bo'lgan. Va o'zi hamki mushkuliki o'zidan zaif, ya'ni zaif bo'lganman degan, qilolmaymanki ro'zg'orni yaxshi o'tkazirsam, bolalarga qarasam. Vali narsaki biz bunga topdik, hammani sababi va uni u holatga keltirgan narsalar yo bolalarni sinabag'al yo pnevmoniyaga masol qilgan hammasi sababi, omili su'yi-tag'azi. Va yagona nimasi shu ediki, uni nonovar shu uyi ketgan ekan Eron va u faqat shu noni xushk bilan zindalik qiladi yo ro'zg'orini o'tkaziradi. Bu sabab yagona illatini agar biz uni arzyobi qilsak, iqtisodiy lihozdan etak bo'lgani shu.